皆様、ESD 岡山アワード表彰式の時間となりました。ここからは日本語での進行となります。同時通訳はチャンネル1が英語、チャンネル2が日本語となっております。設定をお願いいたします。さて、改めまして本日はお集まりいただき誠にありがとうございます。これより ESD 岡山アワード2025表彰式を開会いたします。表彰式の司会を務めます加藤正美です。どうぞよろしくお願いいたします。ESD 岡山アワード表彰式について、記録・広報のため写真や動画を撮影させていただきます。また、本日の表彰式の様子は、後日 YouTube で公開する予定です。写真や動画に映ることに不都合のある方がいらっしゃいましたら、スタッフにお声掛けください。さて、ESD 岡山アワードは、岡山市及び ESD 岡山アワード運営委員会の主催により、世界のモデルとなり、ESD の普及に貢献することが期待される ESD の優良事例を選考し、表彰するもので、2015年から開始し、今年で11回目の実施となります。今年度、全世界を対象に ESD 岡山アワードを公募した際には、世界81カ国から346件もの応募がございました。それでは、ここで皆様スクリーンにご注目いただきたいと思います。まずはこちらをご覧ください。ESD 岡山アワード2025。今年も厳正な審査により、2つの団体の取り組みを2025年の ESD 岡山アワード受賞事業に決定いたしました。受賞団体は、ナミビア共和国のエデュベンチャーズトラストと、コロンビア共和国の全コロンビア高等教育法人の2団体です。それでは、受賞2団体の取り組み及び受賞されたポイントをここで簡単にご紹介させていただきます。まずは、ナミビア共和国エデュベンチャーズトラストです。受賞事業名は、エデュモバイルオンボンボ環境教育移動教室です。この事業は、国内の教育環境が整っていない学校や地域に団体が直接出向き、環境などに関する地域に根ざした実践的な体験型学習を提供するもので、ナミビアの学校教育カリキュラムを補完する役割を担う授業となることを目指しており、これまでに1万5000人以上の生徒、教師がプログラムを活用いたしました。受賞されたポイントは、ナミビア各地の都市部や農村における学校やコミュニティで実践的青空教室を行う移動型環境教育プログラムで、多様な学びのチャンネルを通じて理論と実践を結びつけた教育を提供している点、
将来的な地域貢献まで見据えた教育的配慮がなされていること、児童生徒の主体的な行動変容を生み出している点、また学校に通えない若者など様々な児童生徒を包摂している点、教師の指導力向上にも大きく貢献していること、教育省や環境省との連携により政策面での支援も進み、地域社会を巻き込むことで持続可能な価値観と行動を根付かせるモデル的 ESD 事例であること。以上のような内容が受賞のポイントとなりました。次に、コロンビア共和国全コロンビア高等教育法人です。受賞事業名は、カンブレ若者主導の持続可能な解決策のための地域学習インキュベーターです。この事業は、同団体が教育インキュベーター、企業支援機関として、中等教育と技術訓練を結びつけるプログラムで、14歳以上の学生が持続可能な開発に関するコミュニティの課題を主体的に解決していくことを支援しており、技術訓練と専門家による指導を通じて、プロジェクトを事業化し、地域社会の課題を共同で改善する事業に発展することも多く、これまでに200以上の授業が生み出されています。受賞されたポイントは、コロンビア各地で展開される教育インキュベーター、企業支援機関で中等教育と技術教育を結びつけ、地域の生産基盤に即した学びを提供することで、地域教育力の向上に大きく寄与していること。受講生が地域診断をし、持続可能な地域コミュニティプロジェクトを立ち上げるという点に革新性があること。また、ESD の観点からは、経済、社会、環境の各次元を統合した行動思考型の学習である点、地域社会との共同による持続可能な開発に関する地域課題解決を実体験、そして若者が主体的に未来を作るリーダーシップを育むという点で卓越していること。以上のような内容が受賞のポイントとなりました。受賞2団体には後ほど受賞事業について詳しく発表していただきます。それではこれより表彰状授与に移りたいと思います。主催者を代表しまして、大森正夫岡山市長、阿部博文 ESD 岡山アワード運営委員長及び岡山 ESD 推進協議会会長、ステージへご登壇をお願いいたします。受賞者の方は後ほど私がお名前をお呼びしましたらステージ中央にご登壇をお願いしたいと思います。ではこれより ESD 岡山アワード2025表彰式を行います。ナミビア共和国のエデュベンチャーズトラストマリア・ナンデハンダ・ヨハネス様、ご登壇ください。それではまずは表彰状の授与です。ご準備をお願いいたします。それでは市長の方をご覧ください。おめでとうございます。続きまして賞金$3000の目録を贈呈いたします。ではここで記念撮影を行いますのでご準備をお願いいたします。
おめでとうございます。今一度大きな拍手をお願いいたします。続いての表彰です。続いてはコロンビア共和国全コロンビア高等教育法人クリスティーナ・マリア・ロペス・ガルベラ様です。どうぞご登壇ください。それではまず表彰状の授与です。ご準備お願いします。おめでとうございます。それでは続いて賞金$3000の目録を贈呈いたします。ではここで記念撮影となります。正面をご覧ください。準備よろしいでしょうか。笑顔でお願いします。それではこれより受賞団体お二方と主催者代表との記念撮影もここで行いたいと思います。ご準備をお願いいたします。ありがとうございました。改めて受賞の2団体に大きな拍手をお願いいたします。安倍委員長にはお席にお戻りいただきたいと思います。それでは主催者を代表しまして岡山市大森正夫市長より祝辞を頂戴したいと思います。お願いいたします。皆さんこんにちは。岡山市長の大森でございます。本当にようこそこの岡山にいらっしゃいました。心から歓迎をいたします。この度 ESD 岡山アワード2025を受賞した団体の皆様に対し、主催者を代表して一言ご挨拶を申し上げます。ESD 岡山アワードは国内外の ESD 活動の優良事例を検証することで ESD のさらなる拡大普及につなげることを目的に2015年に創設し、今年で11回目を迎えました。今回は過去最多となる81カ国から346件の応募をいただきました。その中から厳正なる審査を経て、先ほどの2団体が受賞されたわけであります。まずはナミビア共和国のエドベンチャーズトラストの皆様、またコロンビア共和国の全コロンビア高等教育法人の皆様、心からお祝いを申し上げます。また応募いただきましたすべての皆様方にもその熱心な活動に対し深く敬意を表したいと思います。後で詳しくお話があるでしょうけれども、私が承知している、ことを少し申し上げたいと思います。まずはナミビア共和国のエドベンチャーズトラストの皆様は、移動型環境教育プログラムにより農村など教育環境が整っていない地域に直接出向かれ、また実践的な環境教育の提供に取り組まれております。また全コロンビア高等教育法人の皆様は、中等教育と技術訓練を結びつけるプログラムで、地域の生産基盤に即した分野の学びを提供し、若者指導による持続可能な開発に関する地域の課題解決の支援に取り組んでおられます。いずれも地域特性を踏まえた優れた ESD 活動として、世界中の持続可能な社会づくりの模範となる取り組みであったと伺っております。
この ESD 岡山アワードは、ユネスコや国連大学等と連携し、岡山市が世界の ESD 推進に貢献する意義深い事業であり、岡山市としては持続可能な社会の実現に向け、岡山 ESD 推進協議会と一体となって今後も引き続き本事業を含め ESD の取り組みを進めていきたいと思います。本日受賞された皆様方には、この度の受賞契機として、ESD 活動のより一層の普及推進にご尽力をいただき、今後ますますのご活躍を記念申し上げて、私のご挨拶とさせていただきます。本日はおめでとうございます。大森市長、ありがとうございました。それでは、この後の受賞団体の発表の前に、2点ご案内をさせていただきます。皆様、机の上に、このような笑顔マークがついている棒ございますでしょうか。ご確認ください。受賞団体の取り組みの発表を聞かれている間に、いいねとか素晴らしいと思われたそのタイミングで、お手元のこの笑顔マークを上に掲げてください。よろしくお願いいたします。また、笑顔マークの裏側に二次元コードがございます。皆さんのスマートフォンでこの二次元コードを読み込んでいただけますでしょうか。受賞団体の発表をお聞きいただきながら、入力フォームへ感想ですとか、感じた印象などのキーワードをですね、英語で入力していただけたらと思います。集まったキーワードについて、後ほど私の方から共有をさせていただきます。皆様ご参加をお願いいたします。それでは、これより ESD 岡山アワード2025を受賞された皆様に受賞取り組みの発表をいただきます。まずはナミビア共和国エデュベンチャーズトラストの取り組みを発表いただきましょう。受賞事業名はエデュモバイルオンボンボ環境教育移動教室です。マリア・ナンデハンダ・ヨハネス様にご登壇いただきます。皆様拍手でお迎えください。Good afternoon to Mr. Masao Omari, the mayor of Okayama City, the chair and member of the ESD Okayama Awards Sharing Board, distinguished guests, organizers, fellow ESD, RC members, friends, and online guests. On behalf of EduVenture Trust and National Museum of Namibia, I deeply honored to stand here today to receive the Okayama ESD Award 2025 for our project, EduMobile, the Ombombo Mobile Environmental Education Classroom. My name is Maria Johannes, and I'm honored to represent Namibia and the EduVenture Trust in sharing our EduMobile project, also known as the Ombombo Mobile Environmental Education Classroom. This initiative brings environmental education directly to communities across Namibia, promoting sustainability and quality education within the ESD frameworks. Let me begin by expressing my sincere expression again to the initiative of Okayama ESD, and thanking all the award partners to this incredible recognition. And it is an honor, as I said before, to be here as who are deeply committed to advancing environmental education and education for sustainable development. So this project is being implemented down the southern continent, the Africa's southern continent, in the southern region, as shown in the map. EduVenture Trust is the environmental education arm of the National Museum of Namibia.
in the natural history selection. We use education as a bridge between heritage and sustainability. And by doing so, we're helping young Namibians understand their environment, their role in protecting it and the future for the future generation. And behind every EduVenture activity is a small dynamic team appearing down there, which comprise of educators, artists, and volunteers who combine creativity with environmental science. Our multidisciplinary approach makes learning fun, interactive, and inspiring for learners from all backgrounds. So EduVenture is guided by a cross-sectoral board of passionate professionals like scientists, educators, journalists, and conservationists, all committed to sustainability. And their diverse experts ensure that our projects are incredibly relevant and impactful in both education and conservation. EduVenture was founded in 2003 to spark curiosity and empower youth to take action for their environment. Our ethos is to learn, understand, and act. Through research, field expeditions, and creative education, we encourage learners to become lifelong custodians of Namibian biodiversity and heritage. So why did we come up with the Ombombo mobile classroom, or why was it created? So just like any other country in the world, Namibia faces environmental and education challenges similar to other countries, and it is a very vast country with a population density of about 4 people per kilometer square. And many schools are very remote or in the remote, lacking infrastructures and access to learning materials. So as EduVenture expanded, we realized that many schools couldn't join the first initiatives due to distance or cost. And EduMobile was our solution to bringing environmental education to remote schools. And ensuring that no child is left out, it supports the SDG 4 on quality education and reinforce Namibia's commitment to inclusive, equitable, and transformative learning. So the EduMobile is a solar-powered 4x4 truck converted into a classroom. It hosts about 24 learners, and it is equipped with different educational materials like a smart board, microscope, binoculars, and variety of educational materials. It can also be turned into a bush cinema for the communities to view evening educational, environmental documentaries or movies. So every tool is chosen to make science engaging and hands-on, allowing learners to observe, explore, and experiment directly in nature. So our approach to teaching, we use a variety of teaching pedagogies. So EduVenture also supported research, biodiversity collections,
for the National Museum of Namibia. Our expeditions covered valuable data for national and international database. Through this, learners connected to real-world science and learn the importance of indigenous knowledge and local knowledge in the environmental preservation. Our curriculum covers different topics, ranging from biodiversity, heritage, cultural heritage or natural heritage, climate change, ocean literacy, and so on, and many, many more. We link these themes to Namibian reality, from desertification to ocean literacy or sustainability, and aligning them with our lessons with the SDG and ESD 2030. So our approach ensures learners connect with global issues or connect global issues to local action. So we deliver content using a variety of engaging pedagogy. As we all know, people learn differently, so that no one can be left behind. So we also train teachers and educators through a network called EduLink and strengthening environmental education across the country. Inclusive education for learners with disabilities is also part of our work, ensuring that no one is left out. And finally, we design site events at schools to involve the wider community and creating lasting impact. So when we go to a school community, we do not also leave out the school community outside. So partnership is our heartfelt of adventures. We collaborate with ministers, NGOs, private organizations, schools, international partners to mainly extend our reach. And through workshops, parliamentarian dialogues, and creative art initiative, we use multiple pathways to make sustainability education vibrant and inclusive. To date, EduMobile has reached about 15,000 learners from more than 100 schools across Namibia. We have engaged with teachers, youth, and communities, including learners with disabilities, inspiring many to undertake environmental community projects in their own communities. Our model has gained recognitions on both national and regional, providing that mobility and innovation can make education transformative. We have learned a lot so far, and our main lessons were that we have learned that access and mobility create inclusion, partnerships sustain impact, and connecting learning to local realities make environmental education meaningful and lasting. So these lessons continue to guide EduVenture as it evolves. So our goal is to expand the EduMobile model by integrating digital and hybrid learning tools. We aim to develop more mobile units and strengthen partnerships that support regional ESD networks. Our vision is also to see every young Namibian empowered to act for sustainability, no matter where they are. And in conclusion, I wish to extend a heartfelt thank you to the City of Okayama and all partners for this recognition. This award definitely strengthens our commitment to using education as a force for good, and I thank you. ありがとうございました。エデュベンチャーズトラストマリア・ナンデハンダ・ヨハネス様にご登壇いただきました。皆様拍手でお送りください。ありがとうございました。
さて引き続き笑顔マークの裏側の二次元コード、皆様スマートフォンで読み込んでいただきまして、発表についての感想ですとか感じたことなどのキーワードを英語で入力していただきたいと思います。では続いての発表となります。コロンビア共和国全コロンビア高等教育法人の取り組みを発表していただきましょう。受賞事業名はカンブレ若者主導の持続可能な解決策のための地域学習インキュベーターです。クリスティーナ・マリア・ロペス・ガルベラ様です。皆様拍手でお迎えください。皆様笑顔マークなどよろしくお願いします。The Mayor of Okayama City, the Chair and members of the ESD Okayama Award Steering Board, distinguished representatives and honored guests. It is a profound honor to accept ESD Okayama Award on behalf of Corporación Unificada Nacional de Educación Superior, CUN, and the Young Innovators of Colombia. Cumbre Territorial Learning Incubator for Youth-Led Sustainable Solutions was founded on a core belief that education is the catalyst for transformation. It is the point where knowledge becomes innovation, and innovation drives sustainable development. Through this model, thousands of young people across Colombia are turning their ideas into sustainable ventures that protect our environment, strengthen local economies, and inspire hope in their communities. This recognition deepens our commitment to building bridges between education and sustainability, between local action and global goals, and between dreams and opportunities. Because when we believe in the power of our youth and the strength of community, education truly becomes the greatest force for changing our world. From Colombia to Japan, we are climbing the same mountain, moving one step closer to a more just, creative, and sustainable future for all. Thank you very much. Domo arigato gozaimasu. Now, I want to introduce you to Cumbre. Cumbre is an education project from the heart of Colombia. It is led by our institution, CUN. We started Cumbre in 2021 with one simple but powerful idea. We must connect our high schools with the real challenges and the real opportunities in our local towns. Our purpose is to help young people to be the change in their own communities. Our institution, CUN, has more than 40 years of experience in technical and professional education. We are present in 15 cities across Colombia, and for a long time, we have worked to create social change through education, new ideas, and inclusion. Cumbre is our new way of doing this. It is where our history of education meets the global call for sustainability, new business, and culture. The center of Cumbre is this belief: education must create innovation and sustainable development. So we changed the traditional classroom. We turned the classroom into a local innovation ecosystem. What does it mean? It means students don't just learn about problems, they solve them. They work on projects that fix real problems, social, economic, and environmental problems that they find in their communities. With this learning by doing approach, our students develop technical skills, but they also develop creativity, leadership, and strong sense of purpose. They become true agents of change. Our project focuses on young people between 14 and 26 years old, and this is very important time
in their lives. We work hard to reach students who might stop studying because they feel they have no opportunities. We work with students from the 9th grade, and we offer them a special path, the chance to start a technical degree while they are in high school. This model is very similar to the Senmon Gakko system here in Japan. This makes learning relevant. It makes learning real. And it motivates them, and it helps them grow fast, both professionally and personally. Cumbre builds a strong bridge. It connects high school, technical training, and local sustainability. We don't see them as separate things. We bring them together. First, taking care of nature. Second, protecting local culture. And third, creating good business. Our goal is to train citizens who can design sustainable solutions, solutions that make life better in the countryside and in the cities. This makes the connection between education and the community very strong. How do we do this? Our method is active and practical. It is built on project-based learning. Students get support from personal mentors, and they use modern digital tools, including artificial intelligence. Students create prototypes, business models, or community projects. They get help from a big network, university teachers, local business owners, and community leaders. We use AI tools to support the learning process. AI helps them check their ideas, design prototypes, analyze data. This helps students learn digital skills, and it helps us create a better education. This approach teaches students to be independent, to work in teams, and to think critically. It prepares them for university, and which is more important, for the modern world of work. What are the results? Since 2021, Cumbre has reached more than 7,000 young people in 12 regions of Colombia. Our network connects students from many different places, from the high Andes Mountains to the Caribbean coast. Cumbre has become a bridge connecting local towns with a national vision for good education. From this group, we are proud that over 2,000 students have graduated, and 123 of their projects are now real, sustainable businesses. These are not just ideas. These are real solutions for food safety, clean energy, recycling, tourism, and even robotics. Some of these projects have won national and international awards. For example, our robotics team won first place in the United States, and other projects like Tunatu and Bufaleritos are famous in Colombia for the big social impact. Cumbre runs on a small budget, are about $30,000 each year. This shows our model is efficient. This money comes from our institution, CUN, from national programs, and from international help. How do we know it works? We use a mix of methods. We check data, we ask students how they feel, and we follow up with graduates. This data helps us improve every year. It matches the values of transparency and accountability that are so important to UNESCO and United Nations. Our philosophy, our main idea, is Education for Sustainable Development, or ESD. And for us, ESD is not just an extra class. It is everything we do. Every student must design a solution that is from their local town, a solution that respects their culture, a solution that protects nature,
and that solution that can work as a business. We teach social justice and building strong communities for the long term. With this work, we contribute directly to Sustainable Development Goals of the United Nations, Goal 4, which is quality education, and we also help with many other goals like decent work and economic growth and sustainable cities and communities, climate action, partnership for the goals, which is Goal 17. In Colombia, we often say climbing a mountain is never easy, but from each summit, we can see the future more clearly. This is Cumbre. It is a collective climb, a group climb, toward a future that is more fair, more creative, and more sustainable. A future led by our young people and powered by education. We truly thank Okayama City and the ESD Okayama Award Steering Board. When you recognize our work, you are recognizing the power of education to change the world. Your support is a powerful message. It tells us that small local actions, when guided by global values, can truly build a sustainable world. From all of us at CUN and from the young innovators of Colombia, thank you for this opportunity. Thank you for believing in education. Thank you. ありがとうございました。全コロンビア高等教育法人のクリスティーナ・マリア・ロペス・ガルベラ様でした。皆様、今一度大きな拍手をお願いいたします。さて、取り組み発表の前にご説明をさせていただきましたが、笑顔マークの裏側の二次元コード読み込んでいただきまして、皆様入力フォームから感じられたことのキーワード、感想など入力いただけましたでしょうか。まだという方がいらっしゃいましたら、ぜひこの時間に入力をしていただけたらと思います。そして同時にですね、この時間は質疑応答の時間とさせていただきたいと思います。発表いただきましたお二人に、ぜひこの場で聞いてみたい質問などがありましたら、ぜひ挙手でお願いしたいと思います。いらっしゃいますでしょうか。Thank you for your presentation. I want to ask you the converse. So how you count the sustainability ventures 123 you said sustainability ventures already established with your program and what's the meaning of the sustainable ventures? I want to ask that. もう一度質問をということでしょうか。Sorry, I have a question about how you count you mean the 123 sustainable ventures is established by your program. So I want to know the meaning of sustainable, what's the sustainable ventures on your... Okay, when we get into our local towns, which is our focus, we're counting that the people of the local town are like, how can I say it? So I'm translating in my mind. They are like the prince. I don't know how to say it in English. Sorry. Translate for me はい、the Spanish. ありがとうございます。通訳の方にご活躍いただきながら進めていけたらと思います。いかがでしょうか。申し訳ございません。いかがでしょうか。ご質問を。I'm so sorry for asking in detail. 後ほど後ろの方ご質問を伺いたいと思います。今ちょっとスペイン語から英語に変換をしていただいている作業をしておりまして、皆様お待ちください。そうですね。マイクよろしければお持ちいただきましょうか。ありがとうございます。
はい。 So 日本語で少 I し got, は I got い、すみません、お願いいたします。答えは分かりまして、I got the answer で、123のプログラムは、その正確にサステイナビリティベンチャーかそうでないかを、区別したわけじゃなくて、彼女のプログラムから123のベンチャーが生まれてますということだったんですね。I understand what you want, what you want to say. So 123 is not all the ventures that came out from her programs. So they aren't counting. One is for sustainable, one is another. Is no. They are all whole is all counting. Yeah, 123. I got the answer. Thank you so much. Yeah. Yes. Each project. Not a. Yeah. Okay. Each project. Thank you. Thank you so much. ありがとうございます。会場の皆様、先ほどの質問に対する回答と皆様ご理解いただけたでしょうか？よろしいでしょうか？ありがとうございます。では、後方グリーンの洋服を着ていらっしゃった方、マイクをお持ちしますのでお待ちください。グリーンのトップスを着ていらっしゃる方に手を挙げてくださっていたので、お一人行きたいと思います。お願いいたします。Thank you. Good afternoon. My question is for the representative from Cumbre. Nice to meet you. My name is Dr. Estefania Pien Gonzalez. I'm here, and I can also translate for you if you need to. I'm curious to know at what point and how are you connecting the youth when they're conceiving their ideas with businesses that are already succeeding, perhaps to learn from elements of their business, or if you're connecting them with businesses in another way at a later stage. ¿Hablas español? Sí, hablo español, con gusto te traduzco. Sí, vale. I'm going to translate for her. Slow down. Ok. La pregunta, si me queda claro, es, mejor dicho, te agradecería si me la reformulas Claro. en español, vale. ¿En qué punto y de qué forma o el programa involucra a la gente joven cuando está en el proceso de idear su diseño de negocio? Si en algún momento negocios que ya son exitosos son consultados como mentores, por ejemplo. Claro, inclusive, Kun te voy a ir diciendo por frases y me ayudas. Y voy traduciendo, Dale. ok. Cumbre es una institución de educación superior en Colombia que tiene presencia en 15 ciudades. So Cumbre is an educational institution that has a presence in 15 different cities across the country. Small cities Small en Colombia. So, nosotros conocemos de primera mano las necesidades que tiene cada uno de estos territorios desde nuestros jóvenes. So because of this positioning, they're able to almost have a systems lens mapping of the different needs that each community has, but also very importantly from the youth lens as well. De hecho, hay muchos jóvenes que no encuentran oportunidades en la educación porque la ven como algo, digamos, muy lejano a lo que ellos pueden alcanzar. Many youth indeed actually feel that education, the standardized form of education, really is basically a barrier for the things that they could accomplish as adults. Y lo que hacemos desde la institución es, como tenemos esa presencia en esas pequeñas ciudades y podemos tener acceso a esa, digamos, conexión con las personas, podemos recoger esas necesidades y convertirlas en oportunidades, empoderarlos de esas necesidades. And because they have that map of all the different needs, they're able to do good matchmaking between the communities and the active stakeholders and the needs that they have with the youth based on their own interests and I would assume also their career path. El hecho de poder estar en tantas sedes de Colombia, en tantas pequeñas ciudades de Colombia, nos permite conocer de primera mano esas necesidades y poder compenetrar esas necesidades a las capacidades de las personas que en muchas ocasiones ni siquiera saben que las tienen porque no se han visto enfrentados a una oportunidad de crear. Entonces nosotros lo que hacemos es darle esas herramientas para que puedan volverlo un, entre comillas, negocio sostenible o un proyecto sostenible para sus comunidades.
And because again of that intimate knowledge, they're able to do that matchmaking. And the key ingredient is really understanding what are the capabilities that the students have, and allow them to translate those capabilities into dreams of sustainable ventures. And the way she's explaining, it's almost like it's sustainable, but also in the terms of finance, through entrepreneurship, the idea that it's healthy financially and it can be sustained through time, through its activities. Yeah. Thank you. Gracias. ありがとうございました。ここまでですね、コロンビア共和国の方への質問が続いておりますが、最後、もしよろしければ、ナミビア共和国の取り組み、エデュベンチャーズトラストに対しての、何かご質問などありませんでしょうか。いかがでしょうか。最後、お時間的にはお一人いらっしゃいますでしょうか。はい。では、マイクをお持ちします。Thank you so much for the interesting presentation. I want to ask Maria, I think is the name, about the program in Namibia. How do you select the areas that you visit with the mobile educational program? And do you tailor the program to the needs of a specific area? Thank you. Hello. Good afternoon, specifically to you for asking the question. Thank you so much. So the areas are selected either, so we are NGO donor funded. So number one, the area can be selected due to the project focal area. So for example, our pilot area was specifically into the country's northern side due to its vulnerability to climate change and also to the occupants in that area, which are more like indigenous people. But yeah, according to the project designed, so we go with a selective areas. So if it's about renewable energies and the donor maybe wants to focus into a certain region, then that's how we go about it. Your follow-up question was? If you go with a fixed program, or do you tailor it for the specific area? Yes. So they are tailored. They are tailored. Definitely tailored, also depending on the donor request. Also on our target areas, our target or recipients group that we want to bring about this. And for example, some of the tailor is also, so every program we kind of adjust it. Also, as I previously presented, is that we don't leave out the community. So if we go in a community and the program is possibly tailored, or it was going to be specific for the school learners, so we go a week before or some day before, and then we just familiarize ourselves with the whole school community. What are the environmental issues are they facing? What are their issues? And we incorporate that into the school program, and also finding out what are the issues the youth are having, what are the issues the whole communities are facing, and then we also incorporate that and also do something, as I mentioned before, site events, maybe with a youth or with an elder or the village headmen and so on. Thank you. ありがとうございました。私があまり英語が堪能ではございませんで、進行が途中止まってしまったんですが、申し訳ございません。皆様サポートありがとうございます。それではですね、お時間がそろそろ参りましたので、質疑応答はここまでとさせていただきたいと思います。改めて受賞された団体のお二方に拍手をいただけますでしょうか。ありがとうございます。
そしてですね、皆様に入力していただきました感想などについて、こちらで共有させていただきます。ご覧ください。前方のスクリーンにキーワードを抽出しております。私、日本語でお伝えするんですけれども、単語を見てみますと、地域ですとか世界、問題解決ですとかサスティナブル、他にもコミュニティとか革新などといったような、言葉が出てきているように感じます。そしてですね、受賞された2団体に対する称賛ですとか共感の反応がここに集まっているんじゃないかと思います。私たちはこれまでの取り組みを踏まえて、今後に向けてですね、まずは私たち自身の感性や価値観を高め、より発展したコミュニケーションの姿勢で有料事例を共有し、人をつなぎ、地元から学びを育んで、この学びを行動に移し、そしてその行動で共にこれから未来を築いていくことが大切なこととして挙げられるのではないかというふうに私自身は感じます。皆様、タイトなスケジュールの中ではあったんですが、手元での入力ありがとうございます。皆様の入力いただいたお言葉をお借りして、この場での簡単なまとめとさせていただきます。さて、ESD 岡山アワード2025ですが、そろそろ閉会の時間が近づいてまいりました。最後に RCE 岡山が発行いたしました20周年記念誌についてご紹介をいたします。記念誌は前方スクリーンの QR コードやグローバル RC 会議の専用サイト、新着情報から閲覧いただけます。これまでの歩みを振り返る年表や岡山地域における ESD 活動の評価などを掲載しておりますので、ぜひご覧ください。またお手元のこの笑顔マークですが、席に置いたまま席を離れていただいて結構でございます。それでは皆様長時間にわたりましてご参加いただきありがとうございました。以上で ESD 岡山アワード2025閉会、表彰式を閉会とさせていただきます。この後は総合司会の方にマイクをお渡ししたいと思います。ありがとうございました。